Hoi Catty. Hiya Ceri, sgen ti 5 munud Oes, peth? ti'n iawn. Sut le helpu? Wel, dwi wrthi'n trefnu gwersi Cymraeg i staff. Ia. A dwi'n teimlo rwsyd sy'n ei licio iddyn nhw gael mwy o gefnogaeth dyd y gwir yn ei gwaith yn y cyngor. Oce, ni di ymlaethu chdi bach ar yna? Ond mae gynnon ni nifer o ddysgwyr sy'n dysgu'n dda iawn. Ia. Sydd am ryw reswm ddim yn defnyddio eu Cymraeg tu allan i'r gwersi sydd yn bechod. Oce. So dyna mewn ffordd ti'n anelu amdani gan o ddefnyddio Ia. i Cymraeg yn ei hangach. Ia. Be sy'n angen newid? Wel, sy'n ei licio iddyn nhw ddefnyddio gael yr hyder i ddefnyddio Cymraeg. Ia. A hefyd sy'n ei licio i'w cydweithwyr nhw sydd yn siarad Cymraeg allu gwneud hynny. O na ti. So mae gen ti ddau beth eitha pendant yn fan yna. Oce, mae hynna weld yn eitha clir beth ti angen i gyflawni. Iawn. Oce, ta Catrin. Gan i feddwl chdi bach mwy o beth di'r sefyllfa, beth di'r reality sy'n licio di ar hyn o bryd. Lle di ddisgrifio hynny fi? Wel, ar hyn o bryd, mae yna rai dysgwyr wrth gwrs yn cael cyfle da iawn i ddefnyddio Cymraeg. Ia. Ond mae yna rei eraill sydd yn ffeindio hi'n anodd oherwydd dydy'r cyfle ddim yna. Neu dydy'r siaradwyr Cymraeg ddim yn hyderus i siarad efo nhw'n Gymraeg. Oce, pam ti'n meddwl am hynny? Wel, os ni feddwl, un rheswm ydy, maen nhw'n meddwl bod nhw'n ffeind yn siarad Saesneg efo nhw. Ia. A rheswm arall ydy, ella, bos nhw'n licio helpu, ond dyn nhw'n siŵr iawn sut i wneud. Felly maen nhw'n just pidio gwneud. Iawn. Mae eisiau newid i hagwedd nhw dyd y gwir. Newid i hagwedd nhw, so mae hwnna'n dipyn o ofyn felly. Yndi. Oce, so yw ffactorau eraill yn dod iawn i hyn? Wel, mae yna rhai ardaloedd yn y sir. Ia. So ddim cweith gymaint o Gymraeg as hynny mewn yr enghraifft yn ardal Caernarfon. Felly, mae hynna'n gallu bod yn un gwendid. Oce. Ac oes na yw beth ni'n lle ar hyn o bryd i helpu hyn? Mae yna system mentoriaid yn bodoli, Ia. ond dydy hi ddim yn gweithio'n arbennig o wych, dyd y gwir. Oce. A mae yna gwobr goffa Dafydd Orwig, wrth gwrs, bob blwyddyn. Iawn. Ond sy'n licio jyst cryfhau pob peth, dyd y gwir. Oce, so jyst i grynhoi, mae gennym ni rei bethau ni lle, ond mae angen symud ymlaen chydig bach er mwyn newid agwedd a newid ymddygiad. Fel agwach mae y cydweithwyr yn ogystal â unigolion. Oce, iawn Catrin, mae hynna weld eitha clir. Oce, gan i feddwl chydig bach mwy amdano opsiynau sydd gen ti ta. Pa bethau sydd ti'n gallu gwneud? Reit, wel, sy'n ni'n gallu cryfhau y system mentoriaid. Ia. Gwir, cysylltu efo pobl ac cyfarfod nhw, ac cryfhau hwnnw, dangos nhw sut gallen nhw helpu. Hynny'n un opsiwn. Ia. Fi allwn ni mynd ar ôl y rheolwyr llinell. Oce, pam sydd ti'n gwneud hynny? Wel, sy'n ni'n gaeth hynny mwyn i atgoffa nhw bod gen nhw gyfrifoldeb dweud y gwir i atgoffa gweddill i tîma, i siarad Cymraeg hefo'u dysgwyr nhw. Ia. A beth sy'n fanteision hynny? Wel wedyn, fysa fo yn rhywbeth mwy naturiol, fysa pawb yn gwybod amdano fo, dim yn rhywbeth maen nhw'n neud ar wahân. Oce. Di hwnna'n rhywbeth eitha creiddiol? Yndi, sy'n ni feddwl, yndi. Dyna fo. Be os ydych chi'n gallu gwneud? A sy'n ni'n licio datblygu cyfathrebu mewn ffordd wahanol, felly mynd ar iamr. O, reit. Oce, beth sydd ti angen gwneud felly? Wel, sy'n ni'n licio fanno, felly cael i bobl cynnig syniadau ar sut i siarad a datblygu hynny efo dysgwyr, ac i dysgwyr i hunan hefyd, allu cyfrannu wrth gwrs. Oce, so mae'n ddau opsiynau fan yna. Iawn ta Catrin, gan i feddwl chydig bach mwy amdan hynna ta. Iawn ta, gan i feddwl amdan opsiynau, a beth sydd ti angen gwneud er mwyn gallu cyflawni nhw. Ti eisiau adrodd yn ôl i mi? Wel, mi fyswn ni allan dechrau efo rheolwyr llinell. Oce. Fel ma'n cychwyn felly. Atgoffa nhw o beth y sefyllfa a gofyn plis newch chi helpu. A sut sydd ti'n mynd ar ei hola nhw? Wel, sy'n ni'n gallu cael gair efo nhw, ffonio nhw, neu'n bersonol, neu'r e-bost os methu siarad efo nhw. Dyna fo. So ti angen paratoi beth ymlaen claw, sut sydd ti'n gwneud hynny? Na, dwi'n meddwl sy'n siarad efo nhw gyntaf, ac gweld lle dyn ni'n mynd o fanno. Dyna fo. Oce, so mae'n ti rheolwyr llinell. Beth amdano y beth eraill y ti angen? Mentoriaid, sy'n ni'n mynd ar ôl y mentoriaid gyda'n barod. Ia. Ac dwi'n meddwl bos ni wedyn yn mynd ar ôl rhai o gynnau o blaen a gofyn os nhw'n licio ailgydio ni hi. Dyna ti. Wedyn ni'n cyfarfod nhw un efo grŵp neu'n unigol. So, waith paratoi ar gyfer wneud? Oes, os ni'n gallu paratoi, byddai'n rhaid mi ddangos iddyn nhw sut i siarad efo dysgwyr a wahanol lefelau, pa irfau dynyddio ag ati. Oce, a pa mor sydyn sydd ti'n gallu gwneud hynny? Ti'n gallu geid yna fewn rhyw fis, dwi'n siŵr. Dyna ti.
A beth opsiwn arall? Y iamodd Ie, opsiwn arall? na fo. Beth ydy angen Os i yna rhaid mi fyny? gysylltu efo rhywun sy'n das ddim yn gweithio, Dyna ti. ac fe fysyn ni'n cymryd cyngor, a wedyn fysyn ni'n rhoi negas yna fo. Dyna fo. Sgen ti syniad lle fysa ti'n... Oes. Dyna ti, dyna ti. Oce, yn cael ti ma'n swndio fel sa gen ti am ei opsiynau fan yna a cama pendant. Ti'n meddwl bod hynna'n mynd i helpu? Wel, gobeithio. Dyna ti, dyna ti. Oes na unrhyw gyfnogaeth y llai oed i ti? A wel, sy'n ni'n licio, os dwi'n cael traffath gysylltu efo pobl, neu os yw'r pobl chydig bach yn ei gyddol, sy'n ni'n licio fas chdi wedyn allan gallu codi'r peth yn uwch. Dyna fo a choeso. Iawn. Iawn ta. So gad i mi wybod o beth llai wneud, a hefyd sy'n ni ddiolchgar sa ti gadael mi wybod sy'n beth am mynd. Iawn, diolch yn fawr. Gret, diolch o iawn ti gati.